Чоғархы Асхыс аалдағы пасталығ школада олғаннарның ӱні иртеннең орайға читіре чайылча. Кічіг класстар прай 50 пала мында ікі смена ӱгренчелер. Оларның санында пастағы классха парарға тимненчеткен оолағас-хызыҷахтар паза тӱзеділген ӱгредіг программазынҷа пілістер алчатхан палалар. Пасталығ школа мының алнындох пӱдірілген. Килчеткен чылда аның пайрамнығ 100 чылы таныхталар. Че асхынах нимес тус аразына аның пӱдізі тың на алыспаан полған. Алты кабинет, ол санда азыранҷаң паза физкультура иртірҷең орыннар. Чоохтирға кирек, Чоғархы Асхыс аалдағы школада спортзал хаҷан даа полбаан. Андағ даа полза, пу аалның олғаннары аймах спорт кӧрімнерінде пӧзік чидіглер кӧзітчелер. Іди киліс парча, часхызын, чылығ кӱннер пасталзох, піс саңай, ниме, поледа палалар, ниме, физкультура уроктарында паза тренировкаларда саңай андар алдыра чӧрчелер. Іди кӱскӱ, орай кӱскӱге читіре, соохтар полғанҷа, анда ӱгретчелер, постарының, ниме, планнарын іди пӱдірчелер уроктарын, ну, чтобы иртірерге оларды тасхар алдыра. Пу наада пасталығ школада улуғ нимес алызығлар пол парған. Мында ікі ӱгредіг кабинеті спортзалға килістіре тимнелген. Кӧзенектер алыстырылған, стеналар чағылап сырлалған паза ӧнетін кӧріл парған линолеум тӧзелген. Ідӧк проект хоостыра кип-азах алыстырҷаң ікі орын пӱдіріл парған. Пу тыхтағ тоғыстары федеральный программаҷа иділче, ол кирекке 600 муң азыра салковай позыдылған. Мында піске читіре иділбееннер кӧзенектер, я, кӧзенектерге анда, ниме, ну, специальный решёткалар поларға киректер. Паза, ниме, спортивный инвентарь тоже анда читіре ағылбаан. Ну, піс аны сахтапчабыс, полар тіп. Пу кӱнде ӱгренҷілер физкультура уроктарын кибірле тасхар иртірчелер. Наа чылалған спортзалзар соохтарда ла кірерлер. Пу ох программаҷа пістің республиканың прай даа аймахтарында спортзаллар наа чылалча. Пу кирекке 24 миллион азыра федеральный ахча позыдылған, республика бюджедінең 4 миллионҷа салковай хорадары кӧріл парған. Андағ оңдайнаң 3 чыл аразына 50-ҷе спортзал тыхтал парир.